Ayan guys, for today's video po, magluluto tayo ng adobong manok at saka may halong karning baboy. Ayan guys, medyo kakaibang lulutuin natin ngayon. Let's go! Ito pala yung natin, karning baboy guys. Ayan. Pero sinalang ko na yung karning baboy guys, para lumambot siya, matigas kasi ito kaysa sa manok guys, karning manok. Kaya adobo pala natin ito guys. Ayan. Iwaya muna tayong mga ricado. Ayan guys, may bawang na tayong nahiwa-iwa. Sibuyas guys. Tsaka ito guys, lagyan natin sili. Maanghang guys, para masarap. Kung may sa sili dyan, ayos to. Pwede pang pulutan guys. Ayan guys, lagyan natin mantika. Mantika guys. Guys, bawang. Sibuyas natin guys. Ay, sili. Sili guys. Ito yung pinakuluan natin guys. Yung manok, karning manok, tsaka baboy. Inaano natin sa suka at tsaka marikado guys. Hindi ko na pinakita kung paano yung hiwa-hiwa. Yan. Lagyan natin itong karne natin guys. Lagyan natin yung maya. Sabaw. Importante ako sa ganitong ano guys. Ang sarap yung matindi. Magaling siya na baliktad. Lagyan natin suka guys. Ayan. Ano lang natin, mga 2 minutes. Ayan. 2 minutes. So guys, sabaw. Lagyan natin sabaw na guys. Ayan. Ayan natin ulit. Dagdagan lang natin konting tubig guys, para medyo umangat yung tubig. Masarap pag may sabaw-sabaw guys. Short kasi kami sa karning baboy guys, kaya ito yung ginawa ko. Halo ko na yung karning manok. Ayan guys, lagay natin yung tuyo natin. Ayan. Sakto lang yan guys. Tuyo. After 3 minutes guys, paglagay natin ng tuyo, nilagay natin itong sitaw guys. Ayan. Yung bagyo beans guys, ang natirang ano, ginamit ko na karaan. Bagyo beans. Para maiba rin yung ano niya guys, para may palumuti. Mag-pro karni guys. Pa natin. Ayan guys, luto na guys. Medyo ayos na siya. Lagyan lang natin ng kunting asukal. Ayan, ito lang. Kunting asukal lang guys. Ito lang guys. Ayan guys. Para sa adobo natin. Sarap yan guys. May kunting asukal lang. Kunti lang. Mahal lang to. Mahal guys.
Ayan guys, dito na lang pala yung ating video guys. Salamat po sa inyong panonood. God bless po. Paki-like na lang aking video. God bless po. Ingat kayo palagi. Sobrang lambot guys. Oh.